Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, j'ai préparé une série d'exercices. Ce sont des exercices d'application. Donc, on va appliquer là, les leçons Lidena. D'ailleurs, les élèves n'ont pas fait beaucoup de leçons. La plupart راهم في la séquence 1. قلنا déjà بلي la séquence 1 عندها des leçons على le futur simple, على CCB, CCM, على les adjectifs qui se terminent ou bien les mots qui se terminent par IER. IER, donc le féminin des mots qui se terminent en IER, IER. Il y a aussi les adverbes de manière. Donc sans se tarder, maintenant j'ai fait 5 exercices. Oui, 5 exercices. Donc pour le premier exercice, j'ai changé un petit peu la routine اللي مولفين نديرو. Donc on a fait d'ailleurs نلقاو في les sujets كامل بلي conjugue au futur simple ou bien transforme les verbes au futur simple. أنا j'ai changé un petit peu درت transformer les phrases au futur simple. يعني يمد لك une phrase elle est déjà conjuguée يعني une phrase simple عندها un sujet verbe complément وإحنا on essaye de la transformer au futur simple. La plupart qui la question transforme les phrases au futur simple, on va transformer la phrase complète. Mais c'est faux. Donc on va juste transformer le verbe. Donc là, le plus important, le verbe. Donc pour la première phrase, le professeur explique la leçon. Le professeur explique la leçon. الحاجة اللي نديروها في الأول لازم نعرفوا le verbe. يعني on va repérer le verbe. هنا où est-il? Où est le verbe? Le professeur explique la leçon. Où est le verbe? Le professeur explique la leçon. Où est le verbe? Donc, explique où est le verbe. C'est bon, لقينا le verbe. احنا على بالنا بلي لا رجل تاع الفيتور سامبل واش تقول بلي on garde le verbe tel qu'il est يعني ما نديروا له aucun changement, aucune transformation. Juste on rajoute la terminaison تاع le futur. Donc هنا le verbe qui مادام خرجناه on l'essaye نردوه à l'infinitif puisque حنا futur on a besoin de la forme du verbe à l'infinitif. Donc هنا le verbe on essaye de le transformer à l'infinitif. Donc le professeur le sujet égale كيما راهو le professeur explique هنا نردو à l'infinitif. Donc مادام يخلص بالe c'est un verbe du premier groupe, la terminaison تاعو هي er. مادام رديتو à l'infinitif donc هنا نزيد la terminaison. هنا على بالي بلي مع الجو اي مع tu as مع اي وال ا مع النو او ان اس مع الفو او زد مع الاي وال ال avec اس او ان تي. دونك هنا لو بروفيسور نقدروا نعوضوه ب il ولا ال. دونك il ou elle, donc on rajoute un a à la fin. Donc نقولوا le professeur expliquera la leçon. Donc هنا le plus important نقدر repérer le verbe يعني نقدر نخرج le verbe. كي نخرج le verbe directement je le mets à l'infinitif يعني نحطو à l'infinitif نسيي نردو l'infinitif. كيفاش نقدر نردو l'infinitif؟ شو راح ندير العمليه العكسيه. كنت بكري نكونجوك le verbe عندي les terminaisons اللي كان premier groupe في البريزون e es e o n s e z o n t deuxième groupe is is i t i 2 s o n s i 2 s e z i 2 s e n t. دونك هذه لا terminaison هذه هي اللي تبين لي بلي اسكو راني في البروميير جروب ولا في الدوزيام جروب. هنا مادام لقيت الاو دونك لو فيرب c'est un verbe du premier groupe. Directement la terminaison des verbes du premier groupe هي er. Donc directement نكتب er. كي نردو على l'infinitif نحطلو la terminaison تاع الفيتور. On passe à la deuxième phrase. Je suis contente. يعني أنا فرحانة. La même chose. نخرجو le verbe. Où est le verbe? Je suis contente. Où est le verbe? Donc, bien sûr, très bien. Suis, où est le verbe? C'est le verbe être. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, il ou elle sont. Il ou elle avec s sont. احنا كيكونوا عندنا اترو افوار ديريكتومون. انا واش قلت لكم باللي من قبل باللي في لوكسيليير اترو افوار في الفيتور نحفظوا le radical ser pour le verbe être ou bien pour l'auxiliaire être et le radical or pour l'auxiliaire avoir. juste نحفظوا le radical هذاك ومن بعد نديروا لا terminaison. سمعنا انا واش نكتب جو. احنا عندنا باللي suis c'est le verbe être. donc on va écrire le radical ser. كي نكتبوا ser donc نراجوتيو هنا la terminaison مع الجو واش نحطو on rajoute un
AI. Très bien. Donc, on dit je serai contente. C'est facile. Donc, juste, لازم نعرف repérer le verbe. Je dois repérer يعني نخرج le verbe. نقدر نخرجه من la phrase. كي نخرجه من la phrase نردو على l'infinitif. كي نردو على l'infinitif نحط له la terminaison qui convient. là جاتنا un 3 avoir directement نكونوا حافظين un 3 avoir au futur. On passe à la troisième phrase. Les joueurs gagnent la coupe des champions. يعني les joueurs ربحوا la coupe des champions. كيف نخرجوا le verbe. Où est le verbe? Les joueurs gagnent la coupe des champions. Où est-il le verbe? Le verbe c'est gagne. Très bien. Gagne c'est le verbe. حنا نعاودو نكتبو. نكتب le sujet. Gagner. Le verbe هنا ما بايش اسكو تاع le premier ou le deuxième groupe. Donc عنده une terminaison هي اللي تقول لي est-ce que c'est un verbe du premier groupe ou bien c'est un verbe du deuxième groupe. Le ENT. Mesdames les joueurs, ENT هنايا à quel groupe il appartient ce verbe. اللي يخلص بال ENT. La terminaison ENT de quel groupe? Est-ce que c'est la terminaison du premier groupe ou bien du deuxième groupe? Donc ENT. Très bien, c'est la terminaison des verbes du premier groupe. Donc, je dis là, on نكتب le verbe. J'enlève la terminaison ونعوضها بال ER. Donc, كتبت le verbe. نعوضها كتبت le verbe, كتبت la terminaison. Donc, هنا j'essaie de rajouter la terminaison du futur. Les joueurs. On peut remplacer le sujet ici par il avec S. Il avec S, je نحطو معاها. On met ONT. Très bien. Donc, on dit gagneront. Les joueurs gagneront la coupe des champions. Pour la phrase suivante. Elle finit ses examens. يعني هي خلصت les examens تاعها. كيف on essaye de repérer le verbe. لازم نخرجوا le verbe. Elle finit ses examens. Où est le verbe? Le verbe c'est fini. Très bien. Le verbe c'est fini. Le verbe c'est fini. Donc هنا خرجت le verbe. نعاود نكتب le sujet tel qu'il est. Fini هنايا. Est-ce que c'est un verbe du premier groupe ou bien c'est un verbe du deuxième groupe? C'est un verbe du très bien du deuxième groupe. علاش كيف عرفنا بلي c'est un verbe du deuxième groupe? لقينا يخلص بال it. انا على بالي بلا terminaison is it i2s ons i2s ez i2s ent ce sont les terminaisons des verbes du deuxième groupe. Donc هنا directement c'est un verbe du deuxième groupe. انا واش ندير نعاود نكتب le verbe بصح j'enlève la terminaison. هذه it نحيها ونعوضها ب er. شغل العمليه العكسيه. كنا بكري نحيو لا تيرمينيزون ونزيدو نزيدو لا تيرمينيزون اس اي 2 اس ان اس اي 2 اس او زد اي 2 اس ان تي. هنا نعكس نعاود نحي لا تيرمينيزون هذيك ونحط تاع الاو ار ولا اي ار. ال فينيغ. دونك هنا حطيت لا تيرمينيزون دونك نزيد لا تيرمينيزون تاع الفيتور. ال واش نحطو معاها سي اون راجوت ان ا. تري بيان. دونك elle finira ses examens. Très bien. Pour la phrase suivante, papa achète un vélo à mon petit frère. يعني papa شرا un vélo à mon petit frère. كيف نخرج le verbe. Où est-il le verbe? Papa achète un vélo à mon petit frère. Très bien. Achète c'est le verbe. La même chose, j'écris le sujet. Achète, c'est un verbe du premier ou du deuxième groupe? C'est un verbe du très bien du premier groupe. Déjà يخلص بال donc c'est un verbe du premier groupe. انا نحي ال ونعوضها بال er. كي عوضتها بال er هنا donc papa واش نحط معاها دوك نحط la terminaison du futur. Papa achètera. Très bien. Achètera puisque نحطو a علاش puisque papa on peut le remplacer par il. Achètera un vélo à mon petit frère. Très bien. Donc pour la phrase suivante, la mère punit ses enfants. يعني الأم تعاقب أبنائها. La mère punit ses enfants. La même chose.
نخرج le verbe. Où est le verbe? La mère punit ses enfants. باينة من la terminaison نعرفه. Donc le verbe c'est punit. Très bien. Punit. Donc نعاود نكتب la phrase telle qu'il est. La mère punit. قلت لكم واش نحي لا تيرمينيزون هذيك تاع ندير العمليه العكسيه نحي لا تيرمينيزون تاع لا كونجيغيزون ونعاود نكتب لا تيرمينيزون على الانفينيتيف دونك ايتي تقول لي بلي سي فيرب دو دوزيام جروب دونك لا تيرمينيزون دو فيرب دو دوزيام جروب باردون هي اي ار نعاود نكتبها ودونك نكتب لا تيرمينيزون تاع الفيتور لا مير اون بو لا راجوتي بار on peut rajouter on peut pardon la remplacer par elle donc elle واش نحطو مع ال نحطو a. Très bien. Donc la mère punira ses enfants. Pour la phrase suivante, le pompier sauve les vies des gens. Le pompier sauve les vies des gens. La même chose, نخرجوا le verbe هنا. Où est-il le verbe? Le pompier sauve les vies des gens. Donc, très bien, c'est le verbe sauver. Le verbe sauve. Donc la même chose, j'écris le sujet. Sauve, je vais à l'infinitif. Donc j'enlève E et je le remplace par ER. Puisque le E, c'est les verbes du premier groupe. On rajoutait la terminaison, c'est le futur. Le pompier, donc le pompier, on peut le remplacer par il ou bien elle. Il ou elle, je vais A, I, ma je, A, S, ma tu. Il ou elle, Ah, très bien. Donc, le pompier sauvera les vies des gens. Pour la phrase d'avant-dernière, les médecins et les infirmiers soignent les blessés. Je répète, les médecins et les infirmiers soignent les blessés. La même chose, nous rajoutons le verbe. Où est le verbe? Les médecins et les infirmiers soignent les blessés. Donc le verbe c'est soigne. Très bien. La même chose, j'écris le sujet. Donc soigne c'est le verbe. Alors je vous dis que le verbe tel qu'il est, juste la terminaison. La conjugaison. Donc انت لابنا بلي انت نحطوها مع لي فيرب les conjugués مع il ou elle avec s. Donc j'enlève ent donc c'est un verbe du premier groupe. على بالي بلي ent la terminaison تاع la conjugaison des verbes du premier groupe كي نحي ent نعوضها بال er هنا رديتو على l'infinitif. Donc هنا نقدر نصرفو في futur. حنا les médecins et les infirmiers c'est un sujet طويل باين هنا. Donc on peut le remplacer par il avec s. La règle مع il avec s واش نحطو a i مع je a s مع tu a مع il elle nous o n s vous e z il elle avec s o n t. Très bien. Donc les médecins et les infirmiers soigneront les blessés. C'est facile. Et pour la dernière phrase, ils ont une belle voiture rouge. Je répète la phrase. Ils ont une belle voiture rouge. Donc là, je dois repérer le sujet, le verbe, pardon. Oui, le verbe. Le verbe, c'est en. En, c'est le verbe, c'est l'auxiliaire avoir. أنا واش قلت لكم في l'auxiliaire avoir. كيما درنا الفوق مع être. La même chose هنا مع avoir. نعاود نكتب il avec s. avoir انا واش قلت لكم باللي هو يتشونجا définitivement يعني juste لازم on apprend le radical en nt ou suis قلت لكم تحفظوا le radical ser حطيناه ديجا et مع avoir on apprend le radical or ومن بعد نزيدو لا terminaison. حنا مع il avec s واش نحطو on met au nt. Très bien. Donc on dit ils auront. Sinon tu m'as fait être avoir juste le radical et puis on pouvait rajouter la terminaison qui convient. Ça dépend le sujet limite. Ça dépend le pronom personnel. Donc ils auront une
belle voiture rouge. Donc c'est ça pour le premier exercice. J'ai changé un petit peu, non? J'ai pas mis le verbe tel qu'il est, juste de le conjuguer. هنا j'ai fait العملية العكسية كيما نقولوا. نتوما genre me dites le verbe il est déjà conjugué au présent وانت تسيي de conjuguer في le futur. Ou tellement le futur شغل ما نديروش aucun changement. يعني le verbe on le met tel qu'il est يعني on n'enlève pas la terminaison. Donc على بها جا شوية صعب. هنا il suffit وعلى بها مديت انا شحال 9 phrases. À chaque fois t'appliquer, à chaque fois تدخل في راسك, à chaque fois تسهل لك. انت جست تخرج لو فيرب ردو على الانفينيتيف. كيفاش تعرفوا على الانفينيتيف؟ بلا تيرمينيزون اللي تاع اللي عنده. اسمها لا كان دو بروميير جروب نعرفوا كيفاش نلقاهم, لا كان دو دوزيام جروب نعرفوا كيفاش نلقاهم. دونك كي تمد لا تيرمينيزون جست راجوتي لا تيرمينيزون تاع الفيتور. هذا ماك. Pour le deuxième exercice, c'est un exercice sur les CC, يعني le complément circonstanciel qu'on a fait. أنا واش قلت باللي souligner, on va souligner le CCM et on va entourer le CCB. Le CCM على بالي بلي هو le CC de manière, يعني الحال. قلتها لكم بلي le CCM هو الحال. Et le CCB هو الهدف. Donc on va souligner le CCM et on va entourer le CCB. Dans les phrases suivantes, si c'est possible يعني إن أمكن ذلك. اسمع مش محتم يكون عندي ان سي سي ام ومش محتم بسيف يكون عندي ان سي سي بي. قادر ما نلقاوش سي سي ام وقادر ما نلقاوش سي سي بي. انا هنايا كنت رايحه ندير ان اكزرسيس على سي سي تي سي سي ام سي سي بي وسي سي ال. مي تالو على بالي بلي تخلطوا ودخلت سي سي ام مع سي سي بي مع بعضها. هنا واش قلنا سي سي بي est toujours introduit par la préposition pour. يعني CCB ديما نلقاه يبدا pour soit au début de la phrase soit à la fin de la phrase. Et pour le CCM كاين deux propositions. Si le CCM est un groupe de mots يعني يكون مجموعة من الكلمات يكون جملة نقدر نقول une proposition يعني نصف جملة المهم جملة. هنا il est toujours introduit par la préposition avec. يعني ديما نلقاوه يبدا avec. هي le plus souvent avec. عندنا d'autres mots بصح est toujours introduit par avec. هنا si le CCM جا un groupe de mots. لكن CCM جاني كلمة واحدة نعيطولها not verb de manière. هنا توجور نلقاوه يخلص بالمو ولا بالامو ولا بالامو. يعني كي يكون جملة كبيرة يبدا بالافيك. كي يكون كلمة واحدة يلقاوه يخلص بالمو ام او ان تي ou bien un mot e deuxième ent ou bien un mot a deuxième ent. هذا مك. On commence. Il conduit avec prudence. Je répète la phrase. Il conduit avec prudence. يعني هو يسوق بحذر. على بالي ديجا باين هنايا واش هي اسكو سي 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 ام ou bien سي سي بي. برك في السي سي ام on pose la question comment يعني كيف راح نسقسيو على الحاله. Et pour le CCB on pose la question pourquoi يعني لماذا. هنا كيف يقود السيارة هو كيف يقود بحذر. donc avec prudence هي le CCM. قلت لكم بلي avec ديما le CCM يبدا ب avec. donc غنشوفوا avec نعرفوا بلي c'est un CCM. Pour la deuxième phrase, la gazelle court rapidement. Je répète la phrase. La gazelle court rapidement. انا جو قلت لك بلي سي سي ام يقدر يكون ان جروب دو مو يبدا بافيك كيما لا بروميير فراز. يقدر يكون كلمه واحده ويقدر يخلص بالمو. هنا rapidement c'est un mot qui se termine par mot. donc هنا c'est un adverbe de manière يعني c'est un سي سي ام. c'est facile والله. juste concentré avec moi. Pour la troisième phrase, il achète des cadeaux pour les offrir à sa mère. يعني هو اشترى هدايا باش يهديهم لمو. كاينه حاجه هنا بينتنا كاينه بريبوزيسيون هنا بينتنا حنا وين اسكو في سي سي ام ولا في سي سي بي. سي لا بريبوزيسيون pour. حنا واش قلنا بلي pour le CCB il est toujours introduit par la préposition pour. يعني يبدا ديما بلا préposition pour معناتها لأجلي. donc pour les offrir à sa mère c'est le CCB. حنا قلنا بلي on va entourer le CCB. c'est clair normalement. donc on passe à la quatrième phrase. les élèves écoutent leur maîtresse attentivement. يعني التلاميذ يسمعوا الأستاذة تاعهم attentivement يعني بيقظة ولا ما بايش بالعربية كيفاش جوبلي لو مون العرب. شغل واحد يكون يتبع مع الأستاذة ويكون فاطن معاها مليح هذه واش معناتها attentivement. donc
directement. Si vous voyez né, attentivement, elle se termine par mon. Alors je vous dis que le CCM, si كوني جينا un seul mot راح يكون il se termine par mon. Donc هنا هذا خلصنا بالمون. Donc c'est un CCM. Pour la phrase suivante, chaque matin j'achète du croissant pour le petit déjeuner. كل صباح j'achète du croissant pour le petit déjeuner. غير نشوفوا pour نعرفوا بلي c'est un CCB. Donc directement pour c'est un CCB. Si vous voyez qu'il y a chaque matin c'est un CC, c'est un complément circonstanciel بصح ما CCB ما CCM. هنا si vous souvenez chaque matin هي كل صباح. كل صباح هنا وشي جانا un CCT. chaque matin c'est un CCT. Il faut faire attention ماشي غير CCB و CCM اللي كاين CCT كاين CCL درنا بزاف لي كومبليمون سيركونستانسيال. دونك هنا chaque matin c'est un CCT يعني تاع الزمن. Si on pose la question quand j'achète du croissant pour les déjeuners يعني كنت نشري الكرواسون انا نشري كل صباح. donc chaque matin هي كل صباح. La phrase suivante, le médecin utilise un stéthoscope et un tensiomètre pour soigner les patients. Je répète la phrase, le médecin utilise un stéthoscope et un tensiomètre pour soigner les blessés, les patients, pardon. Si vous voyez qu'il y a pour هنا, donc pour directement بلا ما نهضروا بلا ما كان تفلسيف, donc pour c'est un CCB. Pour la phrase qui se suit, pour protéger son pays, il veut devenir un soldat. Je répète la phrase. Pour protéger son pays, il veut devenir un soldat. ديما غنشوفوا pour على بالنا بلي c'est un CCB. برك هنا ما تروحوش vous entourez pas la phrase jusqu'à la fin. عندي هنا une virgule هنا. واش قلت لكم بلي ديما كي تكون لا virgule نحبسوا في la virgule. C'est clair. La phrase qui se suit. Je révise les leçons pour avoir la meilleure note à l'examen. Je répète, je révise les leçons pour avoir la meilleure note à l'examen. La même chose. كاينه pour هنا. Donc pour c'est un CCB. كاينه pour نشوفوا la proposition pour, la préposition pour pardon. Le CCB il est toujours introduit par la préposition pour. La phrase suivante. Il fait beau aujourd'hui يعني اليوم الحال مليح. كاين هنا un CCB كاين une phrase introduite par la préposition pour. Non ما كاينش. كاين une phrase introduite par avec. ما كاينش. كاين un mot qui se termine par mon ou bien amant ou bien aimant. ما كاينش. donc ما كاين ni CCB ni CCM. ماشي معناتها غير لازم يكونوا كاينين. انا قلت في لا كيسيون بلي si c'est possible يعني ان امكن ذلك. برك واش كاين هنا كاينه aujourd'hui معناتها اليوم si vous souvenez كي درنا لي كي كنا عندنا البروجي يحكي على لو ميتيي باردون على لو موزي على لا فيزيت دون فيل كنا نستعملوا سي سي تي و سي سي ام. هنا aujourd'hui c'est un سي سي تي كي نقول لك انا quand il fait beau وقتاه quand il fait beau c'est aujourd'hui يعني اليوم il fait beau. Donc هنا ما كاين aucun complément circonstanciel. La phrase suivante, le pompier travaille sérieusement ou courageusement. Je répète, le pompier travaille sérieusement et courageusement. هنا عندنا الزوج تاع لي سي سي ام. عندك sérieusement elle se termine par mon وعندك courageusement elle se termine par mon. La phrase suivante, il parle à son père avec tendresse. Je répète, il parle avec son père avec tendresse. يعني يحكي مع باباه بشغل ما كانش بوليتاس هنا شغل يهضر معاه بزعاف بعياط et pourtant c'est son père. كاينه avec. انا قلت لكم باللي le CCM il est toujours introduit يعني le plus souvent il est introduit par la préposition avec. donc نشوفوا avec نعرفوا باللي c'est un CCM. Et pour la dernière phrase, la petite fille se promène dans le jardin. يعني طفلة صغيرة تتجول ولا تحوس في le jardin. Est-ce que كاين هنايا une proposition introduite par avec ou bien une préposition introduite par pour ou bien un mot qui se termine par mon ou bien aimant ou bien amant. Donc ما كاينش هادو. donc c'est pas un
le CCA ما كاينش و CCB ما كاينش. برك عندنا un autre complément circonstanciel. Si vous vous souvenez les indicateurs de lieu اللي عندهم relation مع le CCL كاينه دون هنا c'est un indicateur de lieu كي نشوفوا دون donc c'est un CCL. Donc dans le jardin c'est un CCL. Donc c'est pas un CCT ou bien CCM. Pour le troisième exercice, c'est simple, on va juste conjuguer les verbes entre parenthèses au futur simple. C'est facile, déjà درناه من قبل. Juste pour appliquer, ce sont des applications. Juste باش l'élève ما ينساش même donc la deuxième séquence les leçons راح يتبدلوا يحلوا مش خلاص ما عندهم aucune relation مع les premières leçons. Donc على بها il faut dire une révision على les leçons de la première séquence باش كي ندخلوا la deuxième séquence نكونوا على بالنا بواش قاعدين نقراو. Donc pour la première phrase les enfants jouaient au ballon. يعني الدراري les enfants الاولاد jouaient au ballon. حنا في futur واش نخليو le verbe نخليوه tel qu'il est. Donc on va pas enlever la terminaison. jouer. نشوفوا le sujet هنا ما جاش un pronom personnel. Donc on va essayer de le remplacer par un pronom personnel. Les enfants, on peut le remplacer par très bien par il avec s ou bien elle avec s. Mais il avec s et elle avec s, la terminaison qui convient il y a ONT. Très bien. Donc on va dire joueront. C'est clair. Pour la deuxième phrase, je être absent la semaine prochaine. عندك هنا le verbe l'auxiliaire être. Être là, on va نحفظوا juste le radical. Donc le radical c'est sert. Très bien. Donc sert. Et on va rajouter la terminaison qui convient. مع je نحطو ah, très bien. Donc on dit je serai absent la semaine prochaine. يعني ce sont juste appliqués parce que لازم تعرف صد la règle. لازم تكون على بالك بلا règle الأولى كي تقدر تابليكي تجيك سهلة. La troisième phrase, la pluie tombait fortement. Le verbe on va l'écrire tel qu'il est. La pluie, maintenant je n'ai un pronom personnel, donc on essaye de le remplacer par un pronom personnel. La pluie c'est un mot féminin singulier, donc naodo par elle. Très bien. Donc on rajoute un a. Très bien. La phrase suivante, les sauveteurs sauvaient les victimes et les blessés. Je répète, les sauveteurs sauvaient les victimes et les blessés. Donc j'écris le verbe tel qu'il est, j'enlève pas la terminaison. Le sujet mais j'ai un pronom personnel, donc on essaye de le remplacer par un pronom personnel. Les sauveteurs, c'est un mot pluriel singulier masculin pluriel, donc on va le remplacer par il avec s. Donc il avec s on rajoute ONT. Très bien. La phrase suivante, nous avoir de bonnes notes. Je répète, nous avoir de bonnes notes. Donc c'est l'auxiliaire avoir. Donc l'auxiliaire avoir, احنا قلنا être, نحفظوا le radical sert. Avoir, نحفظوا le radical or. Juste apprenez le radical de tel verbe et tel verbe. Pour être, on va mettre sert, et pour avoir, on va mettre or. Et on va rajouter on va rajouter la terminaison qui convient. Nous avoir, on dit, on rajoute ONS. Très bien. Donc on dit nous aurons de bonnes notes. C'est simple. La phrase qui suit. Les élèves finirent leur examen la fin mai. Je répète, les élèves finirent leur examen la fin mai. Donc c'est un verbe du deuxième groupe. On va l'écrire tel qu'il est. Et on va rajouter la terminaison. Du futur, bien sûr. Les élèves, c'est un sujet singulier
قادر يكون pluriel, قادر يكون masculin ou bien féminin. Donc là, on peut le remplacer par il avec s ou bien il avec s. Si on dit une élève, on va dire les élèves. Si on dit un élève, on va dire par exemple l'élève, on va dire les élèves. Donc on va rajouter ONT. Très bien. Et pour la dernière phrase, le médecin auscultait les malades. Je répète, le médecin auscultait les malades. Donc le verbe, c'est un verbe du premier groupe. Je vais l'écrire tel qu'il est. Je fais aucun changement. Je n'enlève pas la terminaison. Donc je rajoute juste la terminaison du futur. On a le sujet. Un pronom personnel. Donc on essaye de le remplacer par un pronom personnel. Le médecin. On peut le remplacer par il avec s. Pardon, il et sans s. Donc il sans s. Qu'est-ce que je dois mettre? Je dois mettre A. C'est simple. Juste, il suffit d'apprendre les terminaisons مع les verbes كامل وتكون على بالك بلي le verbe نخليه كيما راه ما نحيروش la terminaison. وثاني l'auxiliaire être, on va apprendre le radical ser, et pour l'auxiliaire avoir, on va apprendre le radical or. C'est tout. Pour l'exercice l'avant-dernier, c'est un exercice là, les adverbes de manière. Pour les adverbes de manière, انتم لازم تعرفوا les règles. انا قبل ما نحول l'adverbe de manière، قبل ما ندير la transformation de l'adverbe de manière، نروح نشوفوا كيفاش يخلص، يعني نشوف لا terminaison تاعو. لقيتو يخلص بالant، je dois mettre directement نحي الant ونعوضها par a deuxième ent. Si je trouve ENT, la même chose. نحي ENT ونعوضها ب E deuxième ENT. كل ما نلقاه ني بلا ENT ني بلا ENT لازم ندير une étape باش نروح l'adverbe. لازم je la transforme، هذاك le mot je le transforme au féminin. يعني لازم نحولو للمؤنث باردون. لازم نحولو للمؤنث باش نزيد له المون في الاخر. اسمع عندك une règle précise. انت كي تروح تحول l'adverbe de manière هذا ما نحاولوش ديريكتومون، لازم نشوف الكلمه كيفاش تخلص. شوف لادجيكتيف هذيك كيفاش تخلص. لقيتها تخلص بالا ان تي ديريكتومون نحي لا ان تي ونحط ا دوزيام او ان تي. لقيتها تخلص بالاو ان تي نحي الاو ان تي ونحط او دوزيام او ان تي. ما كي نلقاها تخلص ني بالا ان تي ني بالاو ان تي، جو دوا لا ترانسفورمي او فيمينين سا باش نحط لادفيرب دو مانيير. دونك اون كومونس ودوك تفهموا بالعقل. pour le premier adjectif rapide، اسكو يخلص بالاو ان تي، اسكو يخلص بالانت. دونك ديريكتومون نحولوا للمؤنث سا. بور لادجيكتيف هذا يخلص بالاو، دونك ما ندير له والو. كون الكلمه كي تكون تخلص بالاو ما راحش نزيد لها او ان اوتر، ما راحش تكون عندنا رابيد او ديريكتومون، راح نخليوها كيما راه. دونك مادام حولتها للمؤنث، دونك باش نزيد له في لادفيرب نزيد المون في الاخر، ماشي امون ولا او، مون برك. Pour le deuxième adjectif, naturel. Est-ce qu'il خلص بالant? Est-ce qu'il خلص بالant? Donc ما يخلصني بالant ni بالant. Donc je dois le transformer au féminin. حنا naturel تخلص بالال. في الفيمينا كيفاش نديرو؟ لا ريغل واش تقول؟ كي تكون تخلص بالال on double la consonne et on rajoute un e. هنا رانا في المؤنث، يعني في الفيمينا. مادام دوك ترانسفورمي سا فيمينا سي سامبل. كتبها كيما راهي ونحط لها المون في الاخر. C'est simple, je pense. C'est clair ولا غير c'est clair. Juste concentrez bien. Juste فهموا la règle. كي تكون على بالك بلا règle عندك la base, c'est simple. Le troisième adjectif, sérieux. Est-ce que تخلص بالant? Est-ce que تخلص بالant? Donc ما تخلصني بالant ni بالant, je dois le transformer au féminin. كي تكون l'adjectif يخلص بالفيمين بالاكس، في الفيمينا كيفاش يولي؟ الاكس elle se transforme en se. Donc sérieux tu dis sérieuse، كيما كاينه généreux généreuse، joyeux joyeuse، heureux heureuse، malheureux malheureuse، كامل يخلصوا بالاكس يوليو اس او. دونك مادام حولتها ديريكتومون نكتبها كيما راهي ونزيد لها المون à la fin. Donc sérieusement.
لا ميم شوز بولي. اسكو تخلص بالان تي، اسكو تخلص بالان تي. دونك كيما تخلص ني بالان تي ني بالان تي نحولها للفيمينا. هنا جوست اون راجوت ان او باسكو لازم تكونوا على بالكم بلي راجل دو فيمينا سينو tu n'auras jamais abouti à la transformation. يعني محال توصل. مادام حولتها للفيمينا دونك جو راجوت مون تولي بوليمون. violent. اسكو تخلص بالاو ان تي. دونك تخلص بالاو ان تي. كاين تكون عندنا الادجيكتيف يخلص بالاو ان تي ولا بالاو ان تي ما نحولوش للمؤنث نكتبوه كيما راه نحيولو الاو ان تي ونعوضوها ب او دوزام او ان تي. يعني نحي الاو ان تي كامل ونعوضها بالاو دوزام او ان تي. le mot qui suit donc méchant. est-ce que تخلص بالاو ان تي؟ اسكو تخلص بالان تي؟ سي فري تخلص بالان تي. دونك كي تخلص بالان تي ما نحولوش المؤنث نحيو الان تي ونعوضها ب دوزام او ان تي. ديليكا. اسكو تخلص بالان تي؟ اسكو تخلص بالاو ان تي؟ دونك ما تخلصني بالان تي بالاو ان تي جو دوا لا ترانسفورمي او فيمينا. هنا on rajoute juste e et on va mettre mon délicatement. intelligent. est-ce que تخلص بالان تي؟ est-ce que تخلص بالاو ان تي؟ سي فري تخلص بالاو ان تي. دونك on fait pas la transformation en féminin donc juste نحيو ال ان تي ونعوضوها ب او دوزام او ان تي. donc tu vois juste a un t a deuxième e un t e un t e deuxième e un t. c'est facile. le mot suivant doux. est-ce que تخلص بالو ان تي؟ اسكو تخلص بالان تي؟ دونك ما تخلص ني بالان تي ني بالو ان تي لازم نحولها للمؤنث. دو هنايا سي كما نقولوا حاله خاصه. الاكس نورمالمون نقولوا اس او مي هنايا ما نديروش اس او نديرو سي او. دوس. دونك مادام درنا دوس دونك نزيدو مادام درنا لا ترانسفورماسيون فيمينا دونك راجوت جوست مون في الاخر تولي دوسمون. le mot qui suit attentif. est-ce que تخلص بالان تي؟ est-ce que تخلص بالاو ان تي؟ دونك هنا ني ان تي ني او ان تي جو دوا لو ترانسفورمي او فيمينا. حنا لنا لي mots qui se terminent par f quand je les transforme au féminin qu'est-ce que je dois mettre؟ الف راح تولي ve. donc attentive من بعد attentivement. سما كي نحول المؤنث ديريكتومون كلشي يسهل. attentivement. long. هنا لا بلوبار يقول لك يتخلص بالاو ان تي مي هنا سي فو هنا حاله خاصه. دونك ما نديروش الفيمينا نديرو الفيمينا ما نديروش ديريكتومون. لونت تولي لونتمون. et pour le dernier adjectif prudent. هنا prudent تخلص بالاو ان تي donc je fais pas la transformation en féminin. je vais juste enlever je vais juste enlève هذا او ان تي نحيها ومن بعد نعوضها ب او دوزام او ان تي. c'est tout. c'est clair normalement c'est clair. دونك نشوف جوست كيفاش تخلص لادجيكتيف. لقيتو يخلص بالان تي ندير ا دوزام او ان تي. لقيتو يخلص بالاو ان تي ندير او دوزام او ان تي. كيما نلقى ني ان تي ني او ان تي نحول الكلمه للمؤنث لازم نكون نعرف لي ريغل دو فيمينا صعب باش نزيد المون في الاخر. pour le dernier exercice
انا جي دي كومبليت جيست راح نكملو. دونك هنا ما على بالناش واش نكملو. دونك شوفوا لا فلاش ولا فلاش هي اللي تهضر. كانت لو بولونجي ولات لا، من لو ولات لا. دونك هنا المطلوب واش هي مذكر ولات مؤنث. دونك هنايا جو ترانسفورم لو مو او فيمينا. كي نروح لو مو فيمينا دوك نروح نشوف الكلمه كيفاش تخلص. انا على بالي بلي كي تكون الكلمه تخلص بالاو ار واش نزيد في المؤنث. Je dois rajouter E à la fin et je mets un accent grave pour le premier E. جا هضرت عليها في دي فيديو دي فاتو. لو مو كي يكون يخلص بالاو ار ولا بالاي او ار la transformation féminin je dois rajouter E. Puis je rajoute un accent grave ماشي فوق الاو اللي زدتها فوق الاو الاولى. le deuxième mot une fermière des كانت une ولات دي يعني من المؤنث ولات جمع. من المؤنث ولات جمع. سما نخلي كلمه كيما راهي et je rajoute un s à la fin puisque هنا رانا في البلوريال. l'infirmier لا اسمع هنا ما كايناش une transformation باينه باللي هنا ما راهوش جمع. دونك اوتوماتيكوم ما راحش يخليو الكلمه كيما راهي مادام ما راهوش جمع ما راهو مؤنث. اصلا هنا سي فو فواي باللي كلمه راهي كومونس باغ ان فوايل اون فوايل باردون. لي فوايل سما ديريكت ما راحش نكتبوا لا هيكتبوها لابوستروف بيسك الفوايل ما راحش غير في البلورين نقدروا نديروا لي هنا في ماسكولين ولا فيمين راح نكتبوا لابوستروف. دونك هنا المطلوب نديروا او بلوري او فيمينا. دونك في الفيمين هنا تخلص بالاي او ار directement je rajoute un E à la fin et je mets un accent grave. Pour le mot dernier, un enseignant كانت un ولات une. Donc automatiquement راح نديرو au pluriel au féminin pardon. Je rajoute un E à la fin. هنا les cuisinières le donc كانت les ولات le ولات المذكر. سي فو فوايي يعني الاو دونك كانت في المؤنث جمع انا راح نردها غير في المذكر تسمى راح نحي الاس تاع الجمع والاو تاع المؤنث بس كانت لي كانت في المؤنث جمع وهنا رديتها في المفرد مذكر. دونك راح نحي الاو راح نحي الاس تولي لو كويزيني. على بيا لازم نكونوا il faut être attentif et attentive il faut faire attention. فهمتوني شغل الكلمه شغل شي حاجه شويه صغيره راح العالم كامل. على il faut faire il faut concentrer il faut bien concentrer surtout في لي بياج هادو surtout اللي كان البروف تاعكم يحب لي بياج سما il faut faire attention. le mot suivant un policier une سما كان un ولات une donc automatiquement باينه باللي au féminin مادام يخلص بالاي ار donc je dois rajouter e et je mets un accent grave pour le premier E. L'avant-dernier, pour le mot l'avant-dernier, une étrangère, un. كانت une, ورديناها un. كانت au féminin, je dois la transformer au masculin. أنا تخلص بالE, donc راح نحي E هذا مكان. تولي un étranger. Et j'enlève l'accent, هاي نحي l'accent. على بالي نبغي l'accent نحطها في كي ندير la transformation féminin. Et pour le dernier mot, le pompier, là, يعني كانت le ولات لا. Donc je dois le transformer au féminin. Madame يخلص بالاي او ار donc je dois rajouter e et je mets un accent grave pour le premier e. Donc c'est ça pour aujourd'hui. يعني j'ai fait 5 exercices. Ce sont 5 exercices pour appliquer les leçons. Donne une leçon là, surtout pour la première pour le premier exercice. C'est un exercice très important. Il demande l'intelligence, il demande la concentration. لازم تكون عندك une base سيون تقدرش تحلو. Donc il faut bien concentrer. surtout la première هذا surtout le premier وقادر يطيحه هو ماشي يمدلك جمله بزاف راح يمدلك une seule phrase وما يقولكش اصلا دي فوا ما يبينلكش بلي transformer au futur ou bien اسمه يمدلك le verbe conjugué au futur. هنا يمدلك le verbe conjugué au présent وانت tu vas le transformer au futur. Donc هنا elle demande vraiment de كلش كما نقولوا
Pour le deuxième exercice de le CCM ou CCB, pour le troisième le futur simple, pour le quatrième tennis, c'est un exercice très important à la transformation des adverbes de manière. Et pour le dernier exercice, شغل ما قلتش ما بينش لوين transformer au singulier ou bien au pluriel ou bien au féminin. Donc نتوما il suffit de concentrer انت تفهم كي تشوف الجمله ولا le pronom ولا l'article défini هذاك ولا indéfini هو اللي يهضر لك. Donc هنا donc c'est une série d'exercices qui demandent concentration. لازم intelligence, لازم concentration, لازم تكون عندك une base, لازم تكون عندك la règle, لازم تكون فاهم الدرس très très bien sinon ما تقدرش تحل. Donc ما بقى لي غير نقول لكم c'est ça pour aujourd'hui. اللي ما فهمش شي حاجه ولا يخلي لي ان كومونتير. جيسبر نكون جي بيان اكسبليكي, نكون ما زربتش, نكون وصلت المعلومه, نكون j'ai simplifié les choses. Donc je vous dis au revoir et à la prochaine vidéo inchallah.